Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame IFC teemat, aga nüüd vahetame platformi. Nimelt me vaatame IFC faili loomist, aga ka mudelite koordineerimist Autodesk Revit tarkvara baasil. Autodesk Revit on üsna laialt kasutatav hoone modelleerimise tarkvara, seda nii arhitektuurse, konstruktsiooni kui ka eri osade valdkonnas. Ja ta kannab endas siis ka ühtse mudeli või tervikliku mudeli ideed selleks, et mudelinfot oleks võimalik lihtsam redigeerida, hallata ja ka muudatusi teostada. Selles videos me ei hakka otseselt õpetama Autodesk Revit platformi. Selle video eelduseks on ühelt poolt see, et sa oled juba tuttav Autodesk Revit tarkvaraga. Teiselt poolt me näitame siin ainult seda olulist osa, mis on vajalik selleks, et sa saaksid ka ise edukalt maapinna mudeli mõnest käed tarkvarast Revitisse üle tuua. Lisaks koordineerida sellele maapinna mudelile ka Reviti hoone projekti ja seejärel luua nendest IFC failid, aga lisaks ka Reviti hoone mudelile panna külge tegelikult koordinaadid. Ehk siis me vaatame neid põhikäskusid ja tegevusi selliselt, et isegi kui sa Revit tarkvaraga ei ole sina peal, sa peaksid hakkama saama. Teiselt poolt on igati soovitav ja mõistlik, et kui Autodesk Revit platvorm on sinu igapäevasem töövahend või sa soovid sellest lihtsalt rohkem teada saada, siis selle kohta on mul terve rida videoid ka YouTube kanalis. Ja need videod ei ole kindlasti mitte demo videod, vaid nad on üksik asjalikud videod, põhjalikud, selleks, et mingit tegevust või omadust kirjeldada läbi proovida ka iseseisvalt. Aga läheme siis asja juurde. Ma mõtlen kõigepealt lahti siin Revit tarkvaras alustuseks hoone projekti. Jällegi me eeldame seda, et ühelt poolt on üks partner, kes on loonud hooneprojekti, teine partner, kes siis on vastutav näiteks planeeringu eest, maapinna mudeli eest. Ja nüüd, et seda saaks koordineerida, siis me peame oskama teatud tegevusi ka Autodesk Revit tarkvaras. Nagu ma näen, on mul siin väga lihtsa hooneprojektiga tegemist. Need 3D hoone objektid on loodud massiobjektidena, pluss siis veel see, et me räägime siin sarnasest projektist, mida me oleme vaadanud eelnevates videotes ka käed tarkvara põhiselt. Nüüd järgmine samm, kui me oleme korraks selle hooneprojekti avanud, siis meie tegelik eesmärk või lähtepunkt on see, et me soovime saada Revit tarkvarasse ka maapinna mudelit. Nii et ma sulgen hetkel selle hooneprojekti ja kuna maapinna kohta on mul olemas või mulle on antud ainult CAD formaadis see projekt, antud juhul siis AutoCAD TVG formaadis, siis ma peaksin alustama sellest, et ma taas looksin selle maapinna mudeli Revit tarkvaras. Selleks aga mul vaja kõigepealt luua uus Reviti projekt. Ma võtan siit Project sektsioonist Architectural Template, loon uue projekti vaikimisi projekti mallil. Revit tarkvara projekti kirjeldab siis projekti puu või projekti browser, Project Browser, kus on näha erinevad vaated ja ka lõiked, kui neid peaks tekitama. Aga meie eesmärk on see, et ma lähen nüüd site vaatele, vasakult poolt on site, ja seejärel lähen üleval riva peale, võtan insert ja valin link CAD. Seejärel ma valin mulle saadetud TVG joonise, mis sisaldab ka maapinda, 01 maapind, klikin open. See maapind koosneb hetkel TVG failis niinimetatud face objektidest. Face on siis üks tahk, millel võib olla 3-4 serva antud juhul ja sellel tahul võib olla siis erinevad kaldenurgad, kõrgused, nii et sellega on võimalik modelleerida ka maapinda. Kui ma lingin selle CAD faili nüüd siia Revit projekti, siis ma saan kasutada Reviti töövahendeid Massing and Site paani pealt selleks, et luua nüüd Reviti pinnaobjekt. Ja selleks on Topo Surface. Klik sellel. Seejärel on laiendatud riba ja ma leian siit Create from Import. Valin Select Import Instance. Valin enda lingitud CAD faili ja seejärel kuvatakse mulle lisadealoog, mis näitab ära mulle selles TVG failis olevad kihid. Seega minu eelduseks on, et üks konkreetne kiht sisaldab ühte konkreetset pinnakatet näiteks või pinnaelementi. Seeläbi on mul võimalik luua erineva visuaalse esitusega ka siin need erinevad pinnakatted. Ma võtan kõigepealt selles dialoogis Check None ja tegelikult need pinnakatted on siis asfalt, liiv ja muru. 3 tükki need on. Kui ma valin need 3 tükki, siis ilmselgelt mul võib tekkida kattuvusi pinnaelementide vahel. Mul võib tekkida ka ilmselt suurem viga selle pinnamudeli interpreteerimisel. Seega antud näites ma lähtun ühest korraga. Näiteks võtan siit muru
klikin OK. Revit kuvab mulle vea teate. Kui ta asus seda pinnaobjekti looma, siis ei suutnud ta päris täpselt määratleda selle pinnaobjekti välisperimeetri. Ja seega ta just kui eeldas. Mis võib juhtuda selle eeldusega on see, et see pinnaobjekt ei ole enam oma tegelikus mõõdus või mahus perimeetrist lähtuvalt. Seega me peaksime sellisesse tegevusse veidi skeptiliselt suhtuma, et me seda maapinna mudelit niiviisi siia importime. Aga kuna meie eesmärk on saada mingilgi moel IFC väljundit, siis me lihtsalt jätkame enda tööprotseduuridega. Seega hetkel ma panen selle veateate kinni. Kui ma soovin nüüd seda pinnaobjekti kinnitada, lõplikult luua, ma klikin siin Surface paani pealt Finish Surface. Seejärel ma võin vaadata seda näiteks 3D-s siin hoone ikoonil Default 3D View klikin. Ma võin ajutiselt ka selle lingitud CAD graafika ära peita. Lähen Insert, Manage Links, CAD Formats ja Unload. Klikin OK. Ma näen, et mul on tegemist lihtsa pinnaobjektiga, kuna sisuliselt ka selles CAD tarkvaras tehtud pinnaobjekt on tasapinnaline. Siin ei ole väga suuri künkaid või lohke, siis selline ta just ongi. Kui ma võibolla lähen siin omakorda pealtvaatesse, siis ka on ta selline lihtne pinnaobjekt. Edasiste tegevuste jätkamiseks ma võtan uuesti alla ka lingitud CAD graafika, Manage Links, CAD Formats, Reload ja klikin OK. Praeguseks hetkeks on mul olemas pinnaobjekt. Samas mul on oluline endiselt, et pinnaobjektil oleks ka reaalsed koordinaadid. Need, kes on autodes Revit tarkvara varasemalt kasutanud, on ilmselt kursis sellega, et siin puudub selline klassikaline koordinaadistik, mida me oleme harjunud kogema CAD tarkvarades. Revit tarkvaras eksisteerib küll ja kolm koordinaadistikku. Üks on nimetatud süsteemi koordinaadistik ja kaks koordinaadistikku on need, mida meie saame redigeerida ja mis lähtuvad sellest süsteemi koordinaadistikust. Need kaks redigeeritavad koordinaadistikku on nähtavad siis, kui ma olen näiteks saitvaatel. Vaikimisi peaks projekti seadistus olema selline, et saitvaates ma alati näen kahte üksteise otsas paiknevat, no ütleme sinist plönni. Üks on ringikujuline ja teine on kolmnurgakujuline. Selleks, et lähemalt aimu saada, mida need tähendavad, ma lähen näiteks View paanile ja võtan Visibility Graphics. Siin aknas ma saan redigeerida erinevate komponentide nähtavust selle konkreetse vaate jaoks ja kui ma kerin selles nimekirjas alla poole olles Model Categories peal ja otsin üles siit rea Site, teen ristis selle lahti, siis ma näen kahte olulist rida. Üks on Project Base Point ja teine on Survey Point. See Survey Point on siis kolmnurk ja Project Base Point on ringjoon. Need on need kaks koordinaadistiku, mida kasutaja saab Reviti tarkvaras defineerida ja need koordinaadistikud võivad siis omada ka reaalseid koordinaate. Miks need kaks tükki on, no, nii nagu me oleme vaadanud ka CAD tarkvarades, et meil on nii öelda hoone teljestik, mida võib nimetada siis Project Base Point ja meil võib olla teljestik, mis on reaalkoordinaadid. Ja neid on võimalik oma vahel siis linkida. Meie oma videos käsitleme või võtame vaatluse alla ainult ühe koordinaadistiku. Ja tegelikult ega väga vahet ei ole selleks IFC faili loomiseks, kumbat me kasutame. Seega ma jätan sisse lülitatuks ainult Project Base Point, klikin Apply, OK ja seejärel mul kaob ära see kolmnurk ja jääb alles ainult ringjoon. Kiirega liikudes selle peale, ma näen, et selle nimetus on ka Project Base Point. Kui ma klikin sellel, siis kuvatakse mulle teljestik. See teljestik näitab mulle NS, mis on siis North South ehk Y teljesihis, koordinaati E doppelt V ehk siis East West, Ida Lääs koordinaadistiku ja seejärel on ka E-lev ehk elevation kõrguslik punkt ja need kõik on hetkel 0-0 väärtusel. Ja mul on ka siin märge, et mis on nurgapööre, kui me võrdleme hooneteljestiku ja tegeliku koordinaadistiku. Lisaks sellele ma panen tähele, et mul on siin ka kirjaklamber. Kirjaklambril võib olla kaks ütleme olekut või seisund. Kui ma klikin selle kirjaklambril, ma näen, et üks punane joon diagonaal läbib seda. Ja miks on oluline seda teada, on see, et seda sinist plönni siis, ehk ühte võimaliku Reviti koordinaadistiku, on võimalik nihutada, teise punkti panna. Või siis defineerida, anda talle teised koordinaatide väärtused. Juhul kui ma alustan seda tirimist nii, et kirjaklamber on selliselt, nagu ta hetkel on, punast joont läbi ei ole, kasutan Reviti kõige lihtsamaid töövahendeid käsku näiteks ja üritan seda punkti näiteks nihutada teise kohta, siis paneme tähele seda, et sellega nihutati ka kogu minu graafikat, maapinnamudelit ja ka CAD alusjoonist.
Juhul kui minu soov on aga ainult seda koordinaatpunkti nihutada, selleks, et koordineerida teda alusjoonisel oleva punktiga, siis ma teen seda selliselt, et kirja nurka läbi punane diagonaal joon. Nii et ma võtan siin hetkel sammu tagasi undoga, valin uuesti selle plönni, klikin kirjaklambril ja kui ma nüüd kasutan move-käsku ja oletame, et ma soovin seda punkti näidata ära siin nurgapunktis, kus ma tean koordinaatide väärtuseid, klik, siis ma tõepoolest näen, et nüüd ainult nihutati seda sinist plönni, Project Base Point, ja see oli antud juhul minu soov. Loomulikult sellega seoses muutuvad ka koordinaatide väärtused, sest nagu ma alguses mainisin, Revitis on kolm koordinaadistikku, kaks, mida ma saan redigeerida, üks siis Project Base Point ja Site Point, nad sõltuvalt süsteemi koordinaadistikust ja nad näitavad siis siin seda nihet hetkel. Süsteemi algsest koordinaadistikust. Seega, minu eesmärk on antud juhul see sinine punkt koordineerida kõikide telgede sihis, nii et ta iseloomustab seda alusgraafikat ja minu pinnaobjekti ja seejärel omakorda redigeerida neid numbrilisi väärtused, mida ma saan siin ka teha. See läbi ma defineeringi Revitis endale meelepärase koordinaadistiku, antud juhul siis reaalse koordinaadistiku. Ja need reaalsed koordinaadid, loomulikult, kui ma nüüd IFC eksporti teen, mille nimega edaspidi jõuame, kanduvad üle. Seega ma püüan nüüd koordineerida selle sinise punkti, hoone tegeliku nullpunktiga, nii täpselt kui võimalik. Ma sõltun siin paljustki sellest, kui mugav on mul seda nihutada ja kas mul on millestki kinni haarata. Ja? Seega on mõistlik just nimelt kasutada alusgraafikat selleks, et ma saaksin kinni haarata seal olevast mingist joonest. Revitis olevad töövahendid, sealhulgas Move, tunnevad ära alusgraafikal olevate joonte ristumispunktid näiteks. Ühelt poolt, kui ma koordineerin seda punkti nüüd XY-sihis, ma peaksin seda koordineerima ka Z-teljesihis. Kui ma siin Revit tarkvaras Elevation sektsioonis võtan ükskõik millise vertikaalprojektsiooni, siis ma panen tähele seda, et enda sinist plönni ma ei pruugi siin näha. Seda seetõttu, et kõikides vaadetes ma saan redigeerida, kas seda plönni näidatakse või mitte. Seega ma lähen antud juhul View paanile, võtan Visibility Graphics, kerin alla kuniks leian sektsiooni Site, valin siit Project Base Point, klikin Apply ja seejärel OK. Seejärel ma teostan selle nihutamise ka Z-telje sihis. Ma valin selle sinise plönni jällegi, kontrollin, et kirjaklambrit läbiks punane diagonaaljoon, võtan näiteks siit Move töövahendi ja kuna ma antud juhul tean, et see pinnamudel on mul 30,5 meetri kõrgusel, see tuli õigele kõrgusele siis importi käigus, siis antud juhul ma peangi lihtsalt ütlema Revitile, et nihuta 30-500, kuna see Reviti projekt on mul vaikimisi millimeetrites, siis ma pean kasutama siin millimeetreid, mitte meetreid, panen Enter ja see punkt koordineerub nüüd minu maapinnamudeliga. Lähen seejärel jälle Site vaatele. Nüüd järgmine samm on see, et ma pean ütlema sellele koordinaatpunktile ka need tegelikud koordinaadid. Kõrguslikult on meil asi paigas. See on 30,5 meetrit. Küll aga on X ja Y meil hetkel valed. Selle redigeerimiseks ma võin kasutada näiteks Manage paani pealt Project Location Coordinates nupu alt olevat töövahendit Specify Coordinates at point. Klik selle. Klikin seejärel punktil ja seejärel avanevasse dialoogi trükin vastavad väärtused. Kõigepealt siis East-West, mis teatavasti on vahetatud, on 524170 ja unustan ära punkti, kuna Reviti projekt on mul millimeetrites, seega on tuhandega korrutama, ja ka North-South variandis, see on 657-47-87, unustan ära jällegi punkti 331 ja klikin OK. Kui ma nüüd klikin uuesti sellel sinisel punktil, siis ma näen, et need on muudetud, kuna see punkt on siia nihutatud ja siin samas punktis ma ka defineerisin koordinaadid ümber. Seega nüüdseks olen ma loonud Reviti tarkvaras maapinnamudeli ja sidunud ära selle maapinnamudeliga ka tegelikud koordinaadid. Põhimõtteliselt, kui minu eesmärk on nüüd see sama maapinnamudel saada IFC formaati, siis ma siin kohas võiksingi lõpetada ja lihtsalt eksport ja IFC. Aga me võtame siia veel ka lisa näitena selle, et meil on olemas ka Reviti hooneprojekt, see millest me seda videot alustasime. Meie soov oleks ka see nüüd koordineerida, linkida selle hetke projektiga. Ma olen endiselt maapinna Reviti projektis. Toon siia linkina sisse nüüd Reviti hoone projekti. Selleks lähen insert paanile, võtan link Revit, valin välja faili Revit, alakriips hooned. Paigutus mind hetkel ei huvitama, toon selle lihtsalt siia sisse ja seejärel asun seda koordineerima. Nii et jääb vaikimisi vali autot sentetud center. Klikin open. Mulle kuvatakse teade, et seda importitud graafikat ei pruugima hetkel näha,
klikin sellel Close ja seejärel vaatan 3D esituses. Default 3D View. Ma lähen seejärel View paanile, võtan Visibility Graphics ja kontrollin, et mul oleks sisse lülitatud ka massiobjektid, sellepärast, et Reviti projektis on tehtud antud juhul just massiobjektidega need hooned. Seejärel klikin Apply ja seejärel OK. Nüüd ma juba näen, et mul eksisteerivad need hooned, antud juhul on siis tegemist väga lihtsa projekti esitusega, aga piisab, et näidata selle varal, kuidas koordineerida neid oma vahel. Sellest lähtuvalt ongi minu järgmine ülesanne see hoone projekt koordineerida maapinna mudeliga. Ja nii nagu me eelnevalt nihutasime projektipunkti, siis nüüd nihutame seda lingitud hoone projekti. Kasutame selleks esmalt move-käsku ja vajadusel ka rotate-käsku, et seda pöörata õige nurga alla. Ja seejärel kasutada move-käsku, antud juhul on need hooned jällegi mul vaikimisi täpselt selle 30,5 meetri võrra nihkes, Z-koordinaadi sihis. Juhul kui selleks on mingi muu väärtus, siis ma saan seda nihutada ka punktist kinni haaramise läbi. Ja panen 30-500, kuna tegemist on millimeetritega taas. Enter. Kõrguslikult on nüüd hooned õiges punktis. Vaatan seda isomeetrias. Ja seejärel pean omakorda koordineerima nüüd hoone nurgapunkti. Selleks nurgapunktiks on teatavasti see punkt siin antud juhul. Seega kasutan taas jällegi muu käsku. Näitan ära nurgapunkti ja tõstan selle õigesse punkti. Lisaks sellele on mul vaja ka see hoonete kompleks pöörata õige nurga alla. Selleks ma saan kasutada rotate käsku. Leian selle jällegi riba pealt. Ma peaksin ümber valima pöördtelje, sellepärast, et mul hoone nurk on juba õigesse punkti paigutatud. Saan Options bar riba pealt Center of Rotation klikida Place nupul. Näitan ära uue pöördtelje asukoha. Seejärel näitan ära kiire, millest lähtuvalt soovin pöörata. Antud juhul on selle hoone tagumise fassaadi serv klik. Ja seejärel juba uus kiir, mis siis peab olema joondatud meil alusgraafika järgi selle joonega siin. Ma näen, et minu koordinaatpunkt on antud juhul nihkunud, korrigeerin seda jällegi muu käsuga ja selliselt olen ma enda hoonete kompleksi paigutanud maapinna mudelile. Loomulikult on mul võimalik seda siin nüüd veel korrigeerida, teades, et tegelikult see hoonete kompleks ei istu täpselt maapinna tasapinnas, aga on veidi allpool maapinda, aga seda on juba võimalik väga lihtsalt teha, redigeerides uuesti muu käsuga settel ja sihis. Hetkel me seda ei tee. Kui me oleme nüüd lingitud Reviti projekti, milleks on siis hoonete projekt koordineerinud maapinna mudeliga, siis tegelikult ongi jäänud ainult veel mõni samm selleks, et saata siit välja IFC failid. Kui ma koordineerin enda hoone projekti maapinna mudeliga, siis võib olla minu sooviks ka see, et ma tahan üle kanda nüüd hoone projekti need tegelikud koordinaadid. Kui ma selle video alguses näitasin, et hoonetel on algselt 0,0 koordinaad, ehk siis hoone nurk on 0,0 koordinaadis. Ja kui ma teeksin nüüd sellest IFC faili, siis loomulikult IFC vaatur tarkvaras need asjad omavahel kokku ei lähe. Nad on nihkes. Seega ma soovin ka neid koordinaate, mis ma olen siin Reviti projektis paika pannud, üle kanda nüüd hoone projekti. Selleks ma lähen uuesti site vaatele ja ma näen, et mul on hetkel valitud siit Project Nose. Kui ma vaatan aga valikuid, siis on mul siin ka True Nose. True Nose on tegelikkuses õige, sellepärast, et just nüüd näitab Y-telg mul tegeliku põhjasuunda. Kui ma soovin nüüd aga hoone projekti talletada need tegelikud koordinaadid, ma lähen uuesti 3D vaatesse, siis ma valin hoone projekti, või noh täpsemalt öeldes siis lingi, ja seejärel propertise dialoogis on mul other sektsioonis Shared Site. Klikides nupul Not Shared kuvatakse mulle nüüd lisadialoog, kus pakutakse mul muuhulgas võimalust, et ma nüüd siinse koordinaadistiku kannan üle ka hoone projekt faili, milleks on siis see revit-hooned.rvt. Seega saan klikida nupul Reconcile, millega kantakse need koordinaadistikud üle, kuid selleks, et nad seal talletuksid, ma pean loomulikult ka projekti salvestama. Klikides nüüd Save nupul, kuvatakse mulle lisadialoog, mida tavaliselt mulle ju ei näidata. Ja see dialoog on lihtsalt lisahoiatuseks, valikuks, et kas ma tahan nüüd revit-hooned.rvt faili salvestada ka need tegelikud koordinaadid. Antud hetkel tõepoolest soovin Save. Ja seejärel ma saan salvestada juba enda maapinna projekti. Panen sellele näiteks nimetuse Revit
maapind ja save. Nüüd järgmise sammuna ma võiksingi avada hoonete projekti, mille me ka avasime päris video alguses. Aga selleks ma esmalt sulgen olemasoleva projekti, et ei tekiks segadust, sulgen kõik vaated ja seejärel sulgub ka projekt, valin open ja võtan siit nüüd revithooned.rvt, klikin open. Olles avanud selle revithooned projekti, siis ma panen ühtlasi ka tähele seda, et mul on nüüd võimalus enda projekti vaadata kahes erinevas koordinaadistikus. Ja seda ma saan redigeerida jällegi läbi propertise paletti. Mul on siin olemas orientation. Kui hetkel on mul kasutusel Project NOS, ma võtan siit hüpikmenüüs näiteks True NOS ja Apply, siis ma näen, et minu hoone projekti pööratakse selliselt, et nüüd ülesse YTL sihis näitab tegelik põhjasuund. Ja kui ma vaatan ka koordinaate, võtan näiteks 3D esituse, seejärel Manage, Coordinates, Specify Coordinates at Point, siis ma näen, et koordinaadid on tõepoolest üle tulnud siia ja seda seetõttu, et ma koordineerisin enda hoone projekti maapinna mudeliga, millel olid koordinaadid paika pantud. Ja kui ma ühel hetkel salvestasin enda projekti, siis need koordinaadid salvestati ka lingitud projekti üle. Klikin hetkel cancel. Seega mul on suhteliselt lihtne viis võimalus koordineerida kahte erinevat Reviti projekti omavahel ja seejärel panda üle ka tegelikult koordinaadid hoone projekti, milles algselt olid nii-öelda hoone null koordinaadid. Kuna hoone projektis on mul nüüd tegelikult koordinaadid, siis ma võin asuda selle projekti eksportimiseks IFC formaati. R-tähe alt võtan export ja IFC, klik selle. Ja näitan ära asukoha, IFC faili tüübi, 2x3, Revit hooned ja klikin save. Seere, avan taas Navisworks tarkvara, loon siin uue projekti, New, püüan seda IFC faili avada, Append, seere Revit hooned, klikin Open. Ja ma näen, et tõepoolest minu hooned on IFC faili eksportitud ja kui ma kasutan taas koordinaatide kontroll töövahendit, näiteks Measure Tools töövahendite hulgast, võtan Point Point ja võtan selle nurga punkti, siis ma näen, et XY on õigetel väärtustel. Samas ma panen tähele seda, et Z-koordinaat on 0.0. Seda seetõttu, et vähemasti Autodesk Revit 2014 versioon ei ekspordi Z-koordinaat IFC faili. Ilmselt edasites versioonides see toimib. Praegusel juhul on meil vaja see käsitsi redigeerida, aga olles eelnevad videoid vaadanud, ei ole see ju üldsegi mitte keeruline. Ma loon siin uue projekti, kuna olemasolevat IFC faili ma ei soovi kasutada. Teen ülenud aknad väikeseks, otsin ülesse nüüd IFC faili, see on Revit hooned. IFC, teen lahti selle tavalise teksti redaktoriga Notepad, otsin siin parameetrit IFC site, seejärel saan juba kätte lisaviite, et asukoha tähis on 357, IFC local placement, 356, nüüd on IFC axis 2 placement, 352, ja ma näen, et tõepoolest Z-koordinaat on siin hetkel 0 väärtusel. Minu ülesanne on lisada siia 30-500, kuna ühikute süsteem on millimeetrites. Ja seda ma näen loomulikult ka IFC faili algsektsioonis, et IFC SI unit on millimeeter. Seejärel võtan fail, save as, panen võibolla järel liite Z ja salvestan selle endale meelepärasse asukohta. Save. Sulgen Notepadi, vaatan uuesti Navisworks tarkvaras, võtan Append, Revit hooned Z, Open, hooned on ilusti olemas, kontrollin koordinaati, Measure Tools töövahendite hulgast ja näen, et nüüd on ka Z-koordinaat õige. Seega, nüüd minu soov oleks ka maapinna mudel Revitist IFC formaati konverteerida ja ka see nüüd siin Autodesk Navisworks tarkvaras alla võtta. Teen Navisworks tarkvara väikeseks, uuesti Revit tarkvaras, sulgen hoonete projekti sellepärast, et see on mul juba IFC formaati konverteeritud, eksporditud, hetkel seda rohkem mul vaja ei lähe, võin salvestada siin muudatused ja seejärel võtan Open ja Revit maapind, klikin Open. Selles projektis on mul lisagraafika, hetkel ma ei soovi näha enam hoone projekti, võtan Manage Links, Revit hooned, Unload ja CAD formats, maapind, Unload, klikin OK. On ainult Revitis tehtud maapind. Seejärel jällegi R-tähe alla, Export, IFC, annan nimetuse, näiteks Revit maapind, sama mis ka projektil klikin Save. Kui see on loodud, teen Reviti akna väikeseks, Autodesk Navisworks tarkvaras, võtan jälle Append, otsin üles Revit maapind, IFC, klikin Open ja see maapind tuleb antud juhul
õigesse koordinaati. Seda ka Z-koordinaadi lõikes, vastupidiselt siis hoonete osas. Nii et sellised on põhiprotseduurid, mida me peame tegema, et me saaksime Reviti vahendusel luua IFC faili. Antud juhul me tegime seda Revitit kasutades seetõttu, et näidata alternatiivseid võimalusi, kuidas maapinna mudelist IFC faili luua. Eelnevates videotes me oleme teinud seda AutoCAD Architecture ja AutoCAD Map tarkvaras. IFC ekspordi võimalust vähemasti 2014 versiooni baasil ei ole AutoCAD Civilis ega AutoCAD Mapis. Seetõttu Reviti kasutamine on üheks alternatiiviks, kuid oluline rõhutada seda, et kuna Revit tarkvaras luuakse see maapind lähtegraafikas sisuliselt nullist, siis ei olegi võimalik tagada, et erinevad tarkvarad selle maapinna üks-üheselt kopeerivad, nii et see eesmärk on pigem koordineerida ja neid erinevaid hooneprojekte omavahel ja lisada sinna ka üldine maapinna mudel. Sest maapinna graafika kui selline on IFC formaadis väga algeliselt ka defineeritud, aga ilmselt edasistes versioonides seda ka täiendatakse. Kuid ärgem unustagem siis seda fakti, et IFC on algselt välja töötatud ehitusinfo mudeli ja nende komponentide eksportimiseks. Seetõttu ka maapinna tugi kui selline on alles arendamise järgus. Kuid nähes seda, mida me praegu saame teha, on lootust, et üldkujul me siiski saame IFC faili seda üle kanda kas või tavaliste nii-öelda face objektide näol, mida me saame edukalt IFC faili eksportida. Edasistes videotes me vaatame veel võimalusi, kuidas Revit tarkvara vahendusel olemasolevatest CAD tarkvaradest pinnaobjekte saab konverteerida Reviti pinnaobjektiks.